Muling ibinida ng mga Baliten-on ang kanilang produkto sa Mabinungahong Daegan Contest ngayong taon. Samot-saring mga preskong prutas at gulay ang kanilang ibinida sa 16 na stalls. Matatagpuan ang kanilang mga stalls sa Sitio Bangbang ng Barangay Calizo, Sitio Hagimit ng Barangay Feliciano, at Barangay Fulgencio na maikokonsidera na food basket capital ng Balete. Ang programang ito ay inilunsad ng Local Government Unit ng Balete noong 2020 pandemic, katuwang ang Municipal Tourism, Arts, Culture and Heritage Council at Liga ng mga Barangay. Amon mga farmers nga kon siin nga ginataw-an namon sanda it andang pag-apresyar sa andang pagbaligya sa andang mga produkto nga kon siin nga ginpangubudlayan gid nandang pagtanom, ag sa andang man mga pagtao it ang priority sa amon nga tourism nga kon siin ngani hay maagyan kita sanda it mga turista, maagyan kita sanda it mga pumueuyo nga ginapunduhan ag ginabaklan it andang mga produkto. So daya hay ro amon nga pagtao man it sustainability sa andang mga pagpanguma nga kon siin ngani hay may means na sanda it baligya, may una sanda it mga lugar na kon siin na nanda mabaligya ro andang mga produkto. Dito nabigyang pagkakataon na magkaroon ng hanapbuhay ang mga magsasakang Baleten-on at magkaroon ng kita sa gitna ng pandemya. Lubos naman ang pasasalamat ng mga magsasaka na muli silang binigyang pagkakataon na makapag-showcase ng kanilang mga produkto. Abo gid nga saeamat kay nang Vice Mayor Patrick Lachica, ag sa among Mayor Don, abo man nga saeamat sa anda ngara nga mga programa nga ginapatupad kamon, ag kada dag-unan mat-a gid nanda nga gin-anhay. Thank you gid, Sir Patrick. Salamat gid kay Sir Patrick, no, ag sa aton nga mayora. Sa rayang padayon nanda nga pag-support sa amon nga pagbaligya ngara. Abo gid nga salamat, ma'am ag sir. Ang naturang programa ay bahagi ng Tourism Month celebration sa buwan ng Setyembre na may temang Tourism and Sustainable Transformation, gayon din sa papalapit na kapistahan ng bayan. Aton gid nga ginasuyong ro raya nga sa agrikultural nga aspeto nga kon siin ngani ipapaskog gid naton do aton nga mga mangunguma ag syempre ro mga vendors nga mag-engage sa raya nga kawsa nga kon siin ngani hay ro pagpabaskog it aton nga lokal nga ekonomiya paagi sa dikarayang agrikultura hay hara ro aton gid nga mga mangunguma ag aton nga mga manugbaligya hay sanda gid ro nagapanguna karaya. So, abo gid nga salamat sa 16 nga mga ka-stalls nga nag-participate sa raya nga aton nga programa, ag raya man hay nagaangot bukot eamang sa aton nga Tourism Month celebration, kundi sa aton nga ika-15 anyos nga pagselebrar it aton nga Enchanting Balete Festival. Sa mga nais tumangkilik ng mga produktong Baleten-on, maaari nyo lamang silang matagpuan sa gilid ng National Highway sa Barangay Calizo, Feliciano at Barangay Fulgencio. Randy Nacuspag, Kalibo Cable News.